Önce bir sual vardı. Sual yarım kalmıştı. Onu alalım. dilerseniz Tabii. tamamlayalım. Suali bir hatırlatalım önce. Evet. Sualde çocuk imtihana gidecek. Gripal enfeksiyon, burnuna akıyor. Öksürüğü var. Evet, öksürüğünde kalmıştık. Öksürüğünde kalmıştık. Bununla ilgili olarak öksürüğünü gidermemiz lazım. Nasıl gidereceğiz? Nasıl gideriyoruz? Çocuğu akşam bir defa 2 kaşık bal, Hay. 1 kaşık tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber. Bunu güzelce cezvede ısıtıyor, kaynatıyor. Çocuğa bunu sıcak bir şekilde içiriyor. Ayrıca çocuğun göğsüne çörek otu yağından güzelce ovuyor. Sabah ve akşam olmasına da devam etsin. Ama aciliyeti var. Akşam güzelce göğsünü ovsun. Sıcak bir yün koysun göğsüne. Ondan sonra da bu tarifimizi de yapsın, içirsin. Çocuk terleyecektir. Sırtına bir havlu koysun. Terini de güzelce temizlesin. Ve sabahleyin inşallah öksürüksüz bir şekilde kalkacak. İnşallah diyoruz.